Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di RKJ channel. Oke, di hadapan kita ada dua contoh undangan ya guys. Yang satunya ini kertas atau contoh undangan yang di print menggunakan print laser ya guys. Yang satunya ini contoh undangan atau kertas yang di print menggunakan printer inkjet ya guys. Nah, di kertas yang di print menggunakan printer Laserjet ini, jika kita amati di cetakannya ini terdapat bintik-bintik yang sejajar ya guys. Oke, langsung saja kita zoom guys. Tuh, agar dua kertas. Semoga video ini dapat menjawab rasa penasaran kita, dan semoga video ini bermanfaat ya guys. Dan nantikan video berikutnya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.